Mar hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anak-na Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni toddi parbadia, na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Songonoddo hatani Tuhan Jehovah, idama, ahu, apala ahu sadiri, uso-uso sogot di biri-birupku, jala luluakku nasida. Songon pangalulu ini parmahan di punganna ganup ari, uju di tonga-tonga ni biru-biruna, akka nama pari ibana. Suang songoni, ahu mangaluluhi, biru-birupku sogot. Haleluya. Martangiang mahita, ale Tuhan debata, pargogo naso hatudosan, naso marmula naso marujung, di parbagahodo marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus, lehonommu hasesaan ni dosa, hatigoran dohot hanguluan saleleng nileleng na dihami. Asi maroham, lehon mai dihami, say sungguli, jala togu-togu rohanami, marhite-hite toddim. Asa lului hami pangarupion sianho, moloro pangujunan tuhami. Say pahokma rohanami, asa tungporsea hami dihatam, dohot di bagabagam. Asa jupang hami hasonangan, saleleng nilelengna, marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami. Amin. Patik ni debata di minggutta sadarion, ima sian patik palimahon dohot lapatanna. Patik palimahon, ikon pasangapomu do natorasmu, asa martuaho, jala leleng mangolu, ditano nanilehon ni Jehovah debatam diho. Dia do lapatan ni oddo, ikon dihabiari rohatta debata, jala ikon holong rohatta di ibana. Asa unang lea rohatta mida natorasta, dohot mida akka rajatta, rodi akka natua-tua. Dang jadi parootta rimas nasida, ikon patun dohita, jala ikon holong rohatta tu nasida. Sioloar do nasida, jala sisubutod do rohana. Ima sahatna, atong rak mangidogogo mahita tuaropan ni debata mangulahon patik nai. Ale Tuhan debata say pargugoi mahami mangulahon nahobar tu patik mi. Amen.
topotima dosata nagodangi tuadopan ni debata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata pergogo naso hatu dosan jala amanami, hujo hami dogoarmu nabadiai, ala na tergogot hami marningot dosa nami. Sai marasini roha maho midahamion. O Tuhan Yesus Kristus, anak ni debata nagabejolma ala ni hami, namate jalana hehe sian namate, namanaik tuban wagijang doho mangodihon hami. Asi roham dihami, sai patotong madihami roha hamulateon tuho. O tod di parbadia, pangapul di namarsak roha, pamalum masalu na bernit binahen ni dosa nami. Roma ho mangingani hami, asa marlas ni roha hami, mangulahon lomo ni roham. Hodo parhitian ni nasa asi ni roha, say unang tulak hami. Say tangion mahami, ho ale debata, ama, anak dohotod di parbadia. Amen. Tabegema hata baga-baga taringot tu hasisan ni dosa. Aidang adong ibarnii, ay saluhut do perdosa jala hurangan maradopon hasangapon ni debata. Alai akan nagabi pitor, binahin ni basa-basa marhite sian asi ni rohana, hinorhon ni panubusion na marhite-hite Kristus Jesusi, na pinajongjong ni debata, bahen habangsa parasian, marhite-hite haporseaon di mudarna. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Hata ni debata nagabeturpuk epistel di minggutta sadarion di enet sian 2 Korin biddualu mamukka sian ayat pitu sahat rodi ayat 15 tajahama marsika sore. Alai songon hasurungan muna di nasaluhut di haporseaon di hata di parbinotoan di nasa haringgason di pakkaholongan muna di hami, naing songonima hasurungan muna nang diulaon asi ni rohaon. Dada songon paksa hataki, naing ujio kudot tayo sitong ni holong ni rohamuna, tumimbakon pakkaburjuon hon niya kadongan. Ay di boto hamuna do asi ni rohani Tuhatta Yesus Kristus, nama morahian gabe pogos ala ni hamu, asa gabe mamora hamu, hinorhon ni pogos nai. Ondo turga sianahu, napatut doi di hamu, ay hamu jumolo hian sian natau nai pokka, nang napatupahon, nang natumus. Asa patulus hamuma nuaing nang patupahon, asa songon rikot ni roha laho tumahi, songonima napatupahon, hobartu nadapot. Ay molo adong rikot ni roha, halasonon do nadapot. Datung salpu sian nadapot. Ay dada naing haporsuhon di hamun, hasonangan ia didongan, naing masih padosan manian. Anggo saonardi tomu-tomu na lobi na di hamuma na hurang dinasida. Asa di tomu-tomu nang na lobi na dinasida na hurang di hamu. Asa gabedos. Hobar tu nasar surat, sipeok na godang, dang marlobi-lobi, jala sipeok nautik dang hurangan. Ima sahatna martua doaka na tumangihon hata ni debata jala naupiopsa. Amin.
tindak koma haporsiaw tai, songon na hinatindak kon nidongatta sa haporsiaw di sadok portibion, rap mahita madok. Ahu porsia di debata Jehovah, ido ama pargogo naso hatudosan, na tumopalangit dohot tano. Ahu porsia di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah nasasadai, ima na tibunuhon si Maria, nagabagabian siya todi parbadia, adora soha bubuhan. Ido tuhata na tumaon na bernit, di panguhuman ni Silatus, na matatarpazal do ibana di hau pinorsilang, na tuat tubanuatoru dung ditanom, na mula mangulu di ari patuluhon, na manaik tu surgo, lahu hudul tu siamun ni debata Jehovah, amanai pargogo naso hatudosani, di sima ibana mamulokso tutanoon, manguhumi halak na mangulu dohot namate. Ahu persea ditodi parbadia, jara adong sada huria nabadia, huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia, dohot dihasisan di dosa, dohot dihatai nama dok, mula mangulu sogot daging ni halak nong mate, dohot dihanguluan na sora suda. Amin. Tikting HKBP Pasar Minggu, Resort Pasar Minggu, Minggu Paupato Dung Trinitatis, tanggal 27 Juni 2020 sada. Topik Minggu, Parhahamaranggion di Bagasan Holong. Kosong sada, maka tidakkon haporsiaon manang sidi reguler tahun 2020 sada. Marnida situasi dohot kondisi ni pandemik nuaing nama pakorhon nak tuaka dak danak nang remaja alani nunga ditolopi huriata pangiduan ni akanatoras ni nanaing maka tidakkon haporseaon diundur ma waktu pelaksanaan sidi manang maka tidakkon haporseaon sahatu naboi dumenggan situasi. 02 Pertangyangan wilayah. A. Nagabe tuan rumah manang nama dohoti di gereja tu pertangyangan di hari Jumat tanggal 2 Juli 2020 sada ima wilayah 15 dohot 10 wonom. Asare tamaro tu gereja jala pinangidoma asa sudehita ruas mangihuton pertangyangani di bagas tabe secara live streaming. B. Jadwal pertangyangan wilayah boi mata jaha di tikting na adong di hita. 03 Padidion na badia. Alane situasi dohot kondisi nuaeng songon nasomal saya tapatu pado padidion na badia ganuk bulan. Alani di pabotohom ma ulaun padidion na badia diundur ma sahatu nalam denggan situasi pandemion. 04 Rapot panitia. Rapot panitia perbaikan gereja dohot pengisian gedung fasilitas naing di Patupa di hari Minggu tanggal 27 Juni 2020 sada pukul 10 sia 30 wib maringanan di ruang serbaguna gereja. Pinangido tu sude panitia asaroma dohoti rapoti tiktingomma nagabe udangan. 05 Gerakan Rp1.000 melunasi hutang HKBP ke dana pensiun HKBP. Gerakan Rp1.000 toktong mamardalan lau mendukung pelunasan utang dana pensiun HKBP. 06 Persembahan minggu di Jabu, pertangyangan di Jabu, dan persembahan bulanan manang tahunan. Sada, disosoi huriat tamahita saluhutna, asatalehom marohata, pasahaton pelean per minggu di Jabu,
pertangiangan songoninang peliap bulanan manang tahun asa toktong boy dengan mardalan akan narikot di huriatta. 2. Boy mata pasahat akapeliani marhite situa wilayah manang rekening gereja dohot barkot na pinaradeni huriatta. 07. Dewan-dewan. 07 sada Dewan Koinonia. Mamereng tu partikian namasan waeng ima pandemi COVID-10 sia pinabotohon di huriatta. Sermon-sermon kategorial matcohot majolo alai boima di patupa marhite Zoom. 08 nabarbagas. 08 sada tikting 2. Nang majalo pasu-pasu parbagas sema Tommy Saud Hasiholan Simajuntak ST anak niamata situa padapotan Welton Simajuntak tubuni inata Rentina berupa Saribu almarhum alamat Jalan Kalibata Timur Sada nomor 20 RT 04 RW 0 Sada Jakarta Selatan wilayah Sia ruas ni HKBP Pasar Minggu Resort Pasar Minggu dohot Oroana Juliawati Bonita Boru Simarangkis STR Boru Niamata Padapotan I Simorangkir SH Nahinan Tubuni Inata Situa Helena Rustiati Boru Napitupulu AMKP alamat Jalan Raya Tanjung Barat nomor 172 RT 012 RW 04 Jakarta Selatan wilayah Tolu ruas ni HKBP Pasar Minggu Resort Pasar Minggu pamasumasuon di Patupa di hari Sabtu tanggal 3 Juli 2020 sada pukul 10 WIB di HKBP Pasar Minggu Resort Pasar Minggu di Patulus Tuhat Tama Sakap Pardongan Saripeon Nasida 0 sia dak danak na sorang di basa-basa Tuhat tados sada dak danak bawa di hari Jumat 10 Juni 2020 sada tu keluarga Samuel Geraldi Franciscus Perlindungan Hutahayan Eskom MSI Inatei Putri Puspitasari Boru Tambunan SSTP alamat Jalan Raya Ragunan nomor sada RT 10 sada RW 04 Pasar Minggu wilayah 5 Hipasdo dak danahi songoni nang natorasna 10 ruas nataba nunga dijalo gabe ruas ni huriaon di hari Minggu sadarion tanggal 27 Juni 2020 sada ima keluarga Joni Marulitua Sitorus inatai dinarta Boru Pardede nasida pida sian HKBP Batuna 2 Resort Gultom Distrik 2 Selidung alamat Jalan Swadaya 2 H nomor 20 F Tanjung Barat masuk wilayah sada nomor registrasi jemaat 0 sada sia-sia sada 10 sada ruas napida di hari Minggu sadarion tanggal 27 Juni 2020 sada nunga pida keluarga Mangaraja Inganan Prans D Panjaitan ST inata Susanti Agustina Boru Simajutak SOS MSI dohot sada dak danak alamat Jalan Tanjung Duren dalam Tolu nomor 5 RT 06 RW 07 Tanjung Duren Selatan wilayah Sia pida tu GKI Keranggan Jati Sampurna Bekasi 12 ruas nama ulang tahun kelahiran dohot ulang tahun pernikahan Sude Parhaladoni Huriatta HKBP Pasar Minggu pasahaton selamat ulang tahun kelahiran dohot ulang tahun pernikahan ma dihamu sude ruas ni huriatta guar-guar ni ruas nama ulang tahun di bagasan samingguon mulai sia tanggal 27 Juni 2020 sada sahatu tanggal 3 Juli 2020 sada boy mata jaha di warta jemaat na adong dihita hatane debata di nama ulang tahun ima diberkatilah orang yang mengandalkan Tuhan yang menaruh harapannya
pada Tuhan. Yeremia 17 ayat 7. Tikting nasojina hahon, dohot parhepengon di huriata, boy mata jaha di tikting naung di parade huriata, songonima tikting dihita di bagasan mingguon. Marede mahita sian bukuede 656 uhut tapasama peliata tuadopan di debata. Lanjuton ayat 3. Yang mehta dameh nasumurung sia saluhut naroha ima namaramoti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus tuatai. Amin. Shalom madihita saluhutna damang dot dainang na adong di huriata di apalatikion nang songoni na manghiuton parsaurata marite live streaming hata nitu hata dihita di minggu tasadarion imanata surat sian buku Samuel paduahon bidusada mamukamei sian ayat 10 pitu sahatu ayat 20 pitu. Sono ma didok disi tapayu tiut ma di bagasan rata. Dia dungi si David si Saul dohot si Jonathan. Dungi dia dungi si David ma dia dungon mananangisi si Saul do si Jonathan anak nai. Laos didokon ikon ajar hono doi tu halak Juda dia dung taringot tu sior idama tarsurat doi di bagasan pustahani halak naponar. Oe ale hamuliaon ni Israel. Nungamate tartulang hamu di atas niaka robiamu. Magoponai tung maragian akka ulu balang. Unang nian di pabua baritai digat. Unang manian di baritahon di akka alaman ni Askalon. Asa unang marlas ni roha akka buru Palistim. Unang marulup-ulup akka buru ni halak pakuklub.
Hamu ale dolok Gilboa. Sayunang ma nian adong nabur manetek tu hamu. Manang udan medabu. Manang hauma patumonan. Ay disido hadedekan ni lobu-lobu ni aka ulu balang bolon. Lobu-lobu ni si Saul. Hirana so miniahan marite-hite miak. Naso dung mulak sian sior ni si Jonathan so martubol sia mudar ni aka namaragian. Sia tabo-tabo ni aka ulu balang. Podang ni si Saul pe dang dung mulak buti so martubol. O ale Saul do Jonathan. Akan nahinolongan jala hasudungan ni roha tagan dingolu nasida. Jala dihamatian nasida pe dang sirang nasida. Dumoras do nasida sia pidong raja wali jala ngumogo sian singa. Hamu ale buru Israel tatangisi hamu masih Saul nama uloson tu hamu aka ulos surta. Nama bahen pahian muna marjagar-jagar siat sere. Magoponai tung maragian aka ulu balang di tonga-tongan di tonga-tongan. Nunga tung mate tartulang si Jonathan di atas robian. Iya le Jonathan ale yang gia. Masai marasak rohaku pasari-sari pada dingni. Tung hasudungan ni rohaku si tutudo. Lomoado rohaku mida holong ni roham diau. Asa mida holong ni roha parapuan. Magoponai tung maragian aka ulu balang. Jelamago aka parhubas di hamusuan. Ido sahatna. Makadongan di bagasan Yesus Kristus. Songo topik ni mingguta diajari do hita dia palatikyon natape. Dia palatikyon dalam manosak aka panguluata terlubobi maalani pandemi COVID-19 sion. Rotong do diajaron jala di podahot tuata Yesus Kristus do hita dia palatikyon asa totong mata jaga ima parmahanggion di bagasan holong ni rohai. Kasih persaudaraan. Alani dia mukadongan songo dia do parmahanggion na didok ni tupukot tu hita. Songo di padok ni halak batak ade. Tapulon ai do namarharangi. Manang didok museng makuling do mudar ni namarhangi. Ado lapatan ni dia mukadongan. Lapatan na dia mukadongan om mana patari daun naso tarsirang do hapeng ate namarhangi nangpe si bata. Adong di si dia mukadongan hamaolon di bagasna. Memang adong akka sifatanya. Adong akka perdebatan-perdebatan. Adong akka dohonon asing-asing pamikiranna. Alai didok disinakin songon tapulon ni ai do namarhangi. Lapatan na dang tarsirang hapeng dohonon akka namarhang tarlububi ma. Ima namarhangi nani rahut ni holong ni bagasat tuatai. Alani damang do dainang nani holongan di bagasan Kristus. Holong ni rohaido hapeng namarahut namarhangi. Ima holong nasiat tuata Kristus. Ido ubahan dido ibana songon upasan ni hita halak batak. Manuk ni pialangge makotek-kotek lau marpira. Sirang namaralale lobian matien ibana ina. Oma gabe di patudos dia mukadongan di bagasan Kristus. Lapatanna tung naso tarsirang do hapeng ale dia mukadongan imana kedidokon akan namarale di bagasat Tuhan. So kita pe akasi Kristus hitama dohonon akka parabarhanggione. Alanido didokon dia balatikyo dia mukadongan dan tarsirak kita hapeng ala nunga dihokop di bagasan tuata Yesus Kristus. Ido namasa di bagasan tupuk tahun. Ima holong paralealean ni si Raja David.
dohot si Jonathan nama kukubi godang haurangan ni amana si Saul teh. Hapeng dohonon taboto do si Davidon edang adong dohonon ima keluarga kadung na sida. Alai di songma di patarida si David songo dia do ibana parmahanggion ibana tu si Jonathan. Nata pedohonon dangadong ikatan mudar tu si Jonathan na sida. Nata pedangadong dohonon akka ikatan na asing na mangaut na sida. Alai omba di pataridon ni sida. Nata pedaki di dokon iso gohon amane si Jonathan do ima natoras di si Jonathan ima si Davidon. Sampai dodohonon songon seda aman si Jonathan na sida neng membunuh si Raja David. Alai dia mau kadongan songon dia do di patupa ibana parmahanggion nai. Songon dia do di patupa si Raja David holong di rohanai tu si Jonathan ini. Nata pe dihasugon si amanai si Jonathan ima si Saul yang go si David. Alani dia mau kadongan ido di dokot di buku edit taya teh di nomor 260 si di dok do di si nama marhanggi hita sasude dang mar dia ibar manang ise sadado amata iya ita ingope dang mar dia ibar hita nah tapi asing-asing parmargauta. Nah tapi asing-asing sian luata, adong sian hubang, adong sian tabut, adong sian toba, adong sian sabosir, adong sian asing na asing. Alai dang mar dia ibari sarupa duih. Nah tapi sian golongan ni akka kasta ningrat kita. Nah tapi dohonon sian akka kasta dohonon dirana hurang adong dihita akka padaramata. Alai didok disi dang mar dia ibari. Dama dia beri menambah hanggi do ita. Alani do di dokon tai hop beba. Alani dia mukadongan di bagasan tuata Yesus Kristus sasoni do di dokon di edetai dakin nata ede hole. Di 512 dakin di dokon hahanggi roh hamu sude dau nang jonok be haratu jolona dongamu sude. ICP ibana dia mukadongan songo dia kalangan sia dia do ibana songo dia fisikna songo dia badanna songo dia akka pangalahona harahamu alana di dokon dongata doi anggita doi di bagasan holong nasia tuata Yesus Kristus damang do dainang di bagasan Kristus lausido macai takas ate di dok di trupuk epistel taidakin ima nata surat sian 2 Korintus sih di dok ibana do di si dia mau kadongan taringot tu trupuk tadakin di dok di epistel naing takas diuji holong di rohai songon pinatupan di Tuhan Yesus Kristus namurahian gabe napogos asa gabe maurahita inohor ni pogos nai asa jupang di si hasonangan naing masipadusan dina saluhut baik kita maamang do tawidang namurahian ibana masangapian ibana lai rodo ibana do hodon dia mukadon gabe marpogos ibana asa buah dia mukadongan asa buih hita jonok tu ibana usukum majodo hita dia mukadongan buasa ikut di bara dipinahan tubuh tuata Kristus. Anggo tubuh do tuata Kristus di zaman ni kerajaan ni dohonon di Inggris. Dohonon di rumah sakit da elit anggo akka parmahani dot akka na asingi so kita na so adong dia diana dang bohita jupang mamerek tuata Yesus Kristus. Tuata akka namora mai dohonon dakini dokon disi. Alai ido nakini dokon di bana roi bana sian hasangapon nai. Roi bana sian hamuraon nai amang do tamuinang didok gabe pogos ibana asa buahita asa mamoka asa dosita asa sarupa ita dijulun nai dang mar dia ibar nakini dokon asa buamu sing idok asa mamoka hinokor ni pogos nai asa disima jupang hasonangan jala disima idokon naing masipadusan di saluhut naik damang do day nang di bagasan Kristus
Songonido nanay sido honon itrupukot tu hita. Na tapi tarlubo bima di masa pandemi COVID-19 nang marajazilila ate. Ikon lam tugu mahita laos sido honon dia makadongan mangrupi akadongan tak ido di dokonakin holong parmarangioni maradopon tarlubo bima. Maradopon ima iduk dohot uluan song pandongan ni turbuk tadi apalatikon ingot hamuma akan nama ngulok kamu napa buahon hata di debata tu hamu uju di pardalanan nasida naber ujung di pardalanan nasida mak ber kamu jala tiru hamuma sia dia sian haporsion nasida alani dia makadongan parhamarangion di bagasan holong marhatari daud di ngolun hita si garip hari sian nama narion ngolu dohot dohonon ruhut pardur lau marua lau makokop akka hanggitai lau makokop akka ale-ale tai di bagasan tua tai lau makaholongi dohot nama narion akka nama nguluk kita di tonga-tonga ni ria di tonga-tonga ni keluarga, di tonga-tonga ni masyarakat, nang di tonga-tonga ni bangsa tai. Alani songo dia do parmahangyo ni. Anggo hita niat sudah na pengudison tarlubo bima namang yuton parsarat tao di bagasta tapi taboto do songo dia ke parmahangyo nate. Kita pasti tahu bagaimana kita bersaudara. Tarlubo bima persaudaraan di dalam mudar ni sada mudar teh. Alai nang naholad yang satu si dirokon. Diturbuk tahun semua dia do parmarhangyo di nang si donona. Na parjolo dia makadungan didokon asa maroha pakokok madihita. So dia do roha pakokopon nate. Sa sipata do honon olo do makokok ibana. Ido olo do jotita teh ya makadungan saya ngokok ibana alai saya menudal yon. Alai na sidohono di kita dia palatikon buado rohani pakokoponi. Om mana sipatu dosen itu pukor nate. Tapi reng ma dinamati Raja Saul dohot anak nai si Jonathan uju maporang dohot Palestin di Gilboa. Ado nama sadis dapar julu masa ma mengangguri bulut do si Daud. Tumatangis tuh si Raja David. Songonahan nak kini dokon, song sada halak natin lahom maun. Saya na tumatangis do yang go Raja David. Agape nak kini dokon kami, agape jojot nang dia go si Raja Saul hosani si Raja David. Alai dung mate si Jonathan do Raja Saul peret do ilunai merebur do iluni si David ay nabina ay adong pikiran ni si Raja David ay namiakan ni jauh badui ay napinilit ni jauh bado yang go si Sauli dang adong di rohana laho mangago do mamalos naso dinggali di bagasan rohani si David. Nata pesogo rohani si Saul lamang do taminang mulai mai tarida ima ditiki nani miaken ni si Samuel si Raja David lau megati si Saul gabe salah raja alai dan dia sogo di mana sampai do hono dia mau kenal Raja Saul di bani-bana do sada taktik bama imana boado arte asa badabuon si Raja David onina sampai dodo honon dia maka dileo do musing borunai dak kidiokon ima boruni gabe parni jabuna asa buah asa dalan mengikat si Raja Davidon asa buah asa didabuhon alaya mang dota minang dihukumi do hapeng holongi disogoni rohani napi natupani si Raja Saul dihukumi ima holong ni rohai dietong do si Saul songon amana bayak ko kita ma anggo hita mang do tabinang muladong na patupao songoni unang mahita paju pangate ya mangate unang ma
Mulubui sahat do musek songo dita halak batas saya ni begi do pe molo nunga adong songonon persoalan di tonga-tonga ninggoluta nang akan namarahangi dar lubobi di ikatan mudar ulo do supata Jepang kita pajupang di tanong rarame kita anggo di parngoluan non dak pajupang be kita kita alaya mo kadongan di bagas Kristus nah tapi songo dia pangalau bang pabahenan ni si Raja Saul do ai dia tong si David doa manai amana baik na tua-tua na ibana aga pedak kini loko kami si Saul dang marnida ibana songon anak haolongan songon anak nama guido dohonon pangokop ni naturas ni sada naturas lau makokop anak nate na tapi dohonon dia mau kadongan nunga sudah aka arta na binai ni na anak ngatu akan naturas na habis alai mula meibana dohonon dang mar dia alai di hokop anak nai naturas nai do ibana las di bado ima seda pesta laho makalason ai ngemulak anakku ina alani jamu kadongan di bagas Kristus dang gabe mirjak ate dang gabe las rohana jala dang marlo polo rohana ubege mati hamatian ni si Saul do si Jonathan alaya hama amang dota muinang mangadungi do ibana di parmati ni musuna jala hama di pasat ibana do ima habot ni rohana hut manesa dosa sian rohana ima hapataran ni holong nama kokobi odo holong nama kokobi dang holong nama kokop hola di pakatayon manang holong nama kokop hukop doho saliligon alai ma doho manudel doho toy mak pasiding mak sama ho daw nakpeso dia hacit na nakisape dilele do si Raja David lau mampulu sape do ibana do holon ga satu gua las isina badangong delenna alai dang sogo rohani si David disi alani yamang dota minang di bagas Kristus unang marulu polok mandok adong go hita teh molo turmate do honon akka musutei alai didok disi molo holong nama kokop unang maadong dohonot tate 25 mati 25 kecelakaan nih 20 adong 20 tangyang na duibain sih ngadi jalobe jebar na itu kan jalobe jebar na madang gabe adong di bagasan holong nama kopi alani ikom maruha pa kokop behita asa boy jupang ima parmahangyo nih songon na dirokon ditupuk tadi apalatikon songon topik ta parmahangyon di bagasan holong na parjulo iman day patari daun holong nama kokop alani yang kadong aku di bagasan Kristus na paduahon asa buhita dohonon iman nakisongon didokon tupuk tadi apalatikon na parhanggi dohita di bagasan holong diajari dohita asa tapasiding holong na ahu tu diri ate omma holong na ahu tu diri asa rupa do songon edde di hita alak batak ate holong na marparbuat innate holong tabu do begi hamu tahe holong na marparbuat edde di halak bataki tabu do begi yonate alai unang gabe tabu di bagasan troha tabu begi yon alai unang troha alani do didokon pasi dingita ma holong na au tu diri au holong ibana adong na buat ayu bae nak holoki asa adong go bua asa bui huraja ibana dao daksong ni parmahagyo ni amang dota wina daksong ni kasih di dalam persaudaraan di bagasan Tuhan Yesus alai kota pasidingot do holong na au di diri tapi ring mai tupuk ton dang di si Daud parmati ni Raja Saul do si Jonathan sebagai pewaris kerajaan lau mangau sangat do harajaun na tuibana anggo hita daung ate olo songo kita songo si Raja David nian hita te songo hita majo tapa hobar majo dirita songo si Raja David pitor mate do hono si Saul do si wah pitor sedari i manang tiki i lantik aku menjadi raja alai anggo si David daung ama
Mate dohonon ima si Raja Sauli do anak nai si Jonatani sebagai pewaris kerajaan i dan gabe mangau sangat do harajau tu dirina. Dan di patu paimana dohonon ima peralihan kekuasaan. Dan di patu paimana. Nata pe dohonon di pamati raja i lau membuat waso tu dirina. Do yang kadongan holong ni roa sian materi. Sian usaha, sian waso do sian jabatan. Di tahun, di si tahunon, sigop do ibana makoli uhut mangapuli. Malahan sigop do si Raja Dapiti amang do taminang. Ahama, dia puli do akka keluargana. Dia puli do, jala sigop do manukoli. Baik kita mah itu koli do. Ileo do abu-abu tu keluarga ni si Saul do si Jonathan ni. Dia dungi do ibana taringot tu holong do haburjon nasida tu bangso nai baik kok kita mah. Ai burju do si Saul. Burju do si Jonathan. Tu bangso nai. Lau makokok bangso nai bangso Israeli. Jala halak nabonar do Raja Saul di dok ibana do si Jonathan. Jala si ingo to jala si turo duit. Ido di dokon di ayat 10 itu do ayat 10. Alani dia kita dia mau kadongan di bagas Kristus. Jala dijujui si Raja David do asa dia jarod doin ima dia jarod mamusek akka adungo tu halak juda. Iraga besada adung mahonon nagabe akka sudut namang yuk musek sada pangajarion. Gari dolok Gilboa sada inganan nanabu go udan do nabur di do si dia dukon asa marpuasa paro udan do nabur puasa baik kok kita maholong ni roani si David sampai di dokon di dulu Gilboai ima sada inganan nanabu nago udan nago nabur alai di dokon paso hamujo puasa. Ayalana di dokdo di sido mardegan lobu-lobu ni akka ulu balang ni halak Israel. Alani dia mau kadong aku di bagasan di Kristus. Tung macai marsak jala habot doroha ni parmati ni raja na pinilit ni debata yang go si David. Saya alani kita dia palatikyon. Saya unang ma putus holong parmarang yatta marite pangalaho na mangahut pangomua tu dirita sendiri. Jangan putus. Kasih kita karena kasih di dalam Tuhan Yesus Kristus. Unang alana molo tabai do di bagasan dirita ima mangahut ti dirita jamin amang do bilang diputus dui holongi. Jangan dong be. Alani do dipaingot trupukot do dihita dia mau kurang unang putus holong ni parmarang jadi. Marite pangalahon na mangahut pangomuan tu dirita sendiri. Unang situ jang nagadap. Jangan ada di dalam berita sikut situ jang nagadap. Situ guna monang mahita. Iko situ guna monang do kita. Unang situ jang nagadap. Jala ikon tukoli dongamu uju tinggang. Unang tapasobu. Unang dahonon las rohata mamereng dongata dongonon molo medebu manang tinggang dangatai. Manang salah dongatai alai tu koli no sida asa unang medebu asa unang tinggang na sida. Togu asarap hisat kita. Ido tabuna dohonon na maranggi. Nang tinggang dongata togu asarap hisat kita. Aja jala unang siosop aharita. Unang songo siusop ni muda rita jua kadong ata. Omma di dokon tapa siding ma holong na mangahu tu dirita. Asa jupang hita ima holong na parmarhanggion di bagasan tuatai Kristus. Ala dia makadong aku di bagasan di Kristus na patuluhon diajari marite trupukodu hita ima holong paralealean na pangoluod. Adong gua arwa holong paralealean na pamatihon. Adong do maraleali bana alai pamatihon. Alai dia jari trupukodu tu hita songo dia do molo nunga maraleali hita ikko pangoluod do ate.
Guarda nama lihat ya. Bagaimana kita kalau sudah bersaudara? Harus menghidupi itu. So dia lu apa tanah? Sia turpukol dia jari do hita. Tagad dingulu nang dia matian. Dan sirang si Raja Saul do si Jonathan. Tapi ring ma. Di ujung ngulu ni si Saul do si Jonathan. Satu nama mati na. Tak tersirak lagi. Rap doha lagi. Rap tu dulu, rap tu dulu, rap marporang, las rap mati do nasida di parporangan ni. Bagas do holong ni roha nasida satu rap mati nasida di parporangan. Omma holong nasetia amang do tawinan. Para lialian di bagasan holong mengangkat rap tu dijang manibung rap tu do. Unak kita adong mangangkat tu dijang dong ata menibuk tu tak. Iko rap do ita. Rap ita mangangkat tu gijang menibuk tu tu. Songon itu songon sian anak ni si Raja Saulon si Jonathan nanti. Alok biga anaknya. Alai tu si Jonathan do si Daud Makbeden di na ikon od di honon di si Daud di sian rimas ni amungna nang mamusa do mamudu si Raja Daud. Alani amang do tawinang nang songoni akan nani holongan di bagas Kristus. Ikon holong rohamida si Daud do sendiri nama ikut tahologi akka imanakin dongatai. Maraleale hasuduan ni roha na sida tahe lobi sian holong ni roha ni sahalak perempuan ni dokon. Ima holong na maranggi di bagasan Yesus Kristus. Taberi ma dohonon tabaobar majo tu dirita. Holong do rohata tu ima dohonon ima akka keluarga tabe. Anak ta, inang tata, amatata, amokta, do da tuatata. Alai molo di dokon paramang di lubi sianido. Lubi sianido di dokon di si. Holong ni roha ate. Na marale-ale. Di bagasan Kristus. Dang tarlupahon di si Daud pak kokop ni ale-ale ima holong na panguluhoni. Holong na so tarhutur jalaso tartur marite a, marite sere, marite per, nang marite emas. Alay gosonaryon, holongi ibu itu diturate. Sarupa di songon hita mangulaon adat. Sipatan yan, adong do hita tarlubobi di hita lak batak. Sa sipatan na dung dohonon neng marulaon, dang hita da tulang na. Ujung naha. Tulang ditiki mang ama mangadeti ma itur matulang na. Alai holong na didok na dison dia mo kadongan ikon holong pangoludo holong na subui tartur marite serek marite perak nang mas. Oma holong parmaranggyoni na tutu di bagasan holongi. Ido songon idok kon upasa di hitalak batak na kinupa tujulo yati. Manuk ni pialangge kotek-kotek lau marpira. Sirang na maraliale lobian sian matian ni ina. Ala dia mo kadongaku di bagas Kristus. Ido di dokos songon edetai Yesus do ale-ale na sumurung. Di siaw do hosana humokop jala paluo kita. Ala ni marwah holong ma pangulum mehita. Di bagasan ngoluta sian pak tarlubo bima di jamata sonario ikolas mahorong pangulub mehita asa manabaha asa manabai mutado onang gabi ro holong na pamatiok kita te abeng lam tado ngadosak akka ala di pandemi ko lam tabay mamusing holong tay dohon holong na marparbuat belam madosak mangulu ala ni damang do de nang di bagasan Kristus. Alay tabering maate na tape di masa pandemi COVID-19 siyon. Parmahanggyoni nung alam sumurut ate. Parmahanggyoni nung alam sumurut di partikyoni. Suraon alannya hadi. Alani nang marasing bido arwa parsiajar na tajalo ate. Manang alania kahamalot ta sa diri do.
manang alani anak adong di bagasa dirita akka padara mata, manang alani tiboni akka parsikoloata, manang alani beda-beda ni akka huria nata haporsyai nata yuton dohot alani akka di tonga-tonga ni bang setong gabe lam masika soring ma nata idot masirikoti na di ibana ma sonarion na gudangan holan na masirikoti di ibana nama adong do otik be tajupangi akka na maranggi di tiki met ate molot tabering mate tiki hamet metan di tate buado hita makilala songo dia hita maranggi tu akka iboto tado abakta do anggita tungi de mata bonate rak marbeam marlereng markaret sampai do iba song bawa te mem ni akka bor porpua pe olo di hita markaret eta markaret ina rap alai dungaha dung magudang tarlubo bi dung makasotan ada ngombe jupang be do nang parmaranggi oni ate do mabay ni tarlubo bi di hitala bata kate dung soho mahita alai di tiki soho do be tebu do be masih paingotan masih ruban alai dung makasotan maju pang dang ni boto bete olo do honon dang baju pangi alani akka hamai dia mokadongan olo do ye do honon alani akka sina adong di tonga-tonga ning guluta ido nakki di rokon gabe aguan hosa kana maranggi alani maha ala mangahut akka natu dirina sendiri nang songoni pe dia mokadongan di tonga-tonga ni huriat tapi jojo do masa songoni jojo do masa di si ngali holong ni rohai ngali hapeng rak budul do hita di son rak marit di do hita di son rak martangiang do hita di son rak manangion hata di debatai tadi son alai ngagabe ngali ala nungaha nakini do ala nunga jupang akan mangahut tu dirina sendiri hira so adong be tiki arisogot memang ateh dia mau kadongan molo pitor dang adong arisugut anggo jiwa ni hita ke manusia totor hatop do isi pitaong dang parduli teh dang parduli tabering mati ki zaman ni parjolo-jolo na covid 10 siaw na teh bebagian si bako yeti so parduli panario nak kadongan na idokon barisin na antri na parduli bama untuk menyelamatkan diri masing-masing isoma musik kita di pandemi COVID-19 gunang do kita hanya untuk menyelamatkan diri kita sendiri. Tidak. Isininya kita harus menguatkan. Alana kita satu persaudaraan di dalam Kristus harus menguatkan untuk menyelamatkan kita semua. Songonang pasar-sar di nguluta sadir nakin diloko kami. Hirana sopor lube mabikiri dongan nasing. Gabi gudang go sonarion. Gabi holana memikiri dirina dan memikiri tudonganna. Alanido dia mokadongan marhiti tupukon. Nah tapi di banggasan pandemi COVID-19 na saling merajalela. Na mangotak disudia ke segi-segi kehidupan ta. Dohonon gudang akka aguan ya ka perkerijuan perdaraman dohonon di tonga-tonga ni nguluta dia palatikon. Dido asalam takas maholong para marangyotai. Unang alani keadaan gabe mago gabe mor dohonon namok kadongan para marangyotai. Memang ido di pangido ni portibio ni ta. Gudang do kailaila olo do ala di sitawono ni be. Olo do gabe mabak kita gabe mago para marangyoni. Dang alani na adong sibutut tanaw. Paru kilo ni pe dia mukadongan boy do gabe mor holok tai. Mor tarlubo bi di jamat tahun na gabe saya madosak di guluta. Alani damang alani ikon lam takasma. Di masa ni hita dia palatikon holong para marioni di tiki laho mangadobi unang holan dia maju nanti. Ay jojo do honon nanti. Si patah song kita halak batak. Molo adok tulang nana mora to tulaku ina.
Alai molo na bugus, apa yang itu tulang na palatakas. Ay si, indah dong. Alani hamajuon. Anong lo alani parmaranggion alanya lau mau kira hamajuon. Alai idok kuma ikon parmaranggi do hita dang hola di hamajuon. Ikon di hamoloni pe. Ikon maranggi do hita. Alana isongon tuata Kristus. Narau tu pertibion nakidi dokon isongon itu tahun. Roi bana sian namorahian. Gabe pogus. Asa mamora kita, asa sonak kita. Alani damang dok de nang. Ikut tapa tulus mon di tonga-tonga ni nguluta. Asa jupang akalas ni roha, asa jupang akapasu-pasu. Marite parmaranggion di sido jupak kita aka pasu-pasu. Songon di dokon ni pesalmenia te sarastol busada ya te. Songon ima ida da jala uli akan maranggi. Sampai di dokon di do ermon. Dabotan aka pasu-pasu amang. Soni do hita. Tarlubo bisa kasih Kristus. Gabe sudi mehita. Jupangan aka pasu-pasu. Saya di pasu-pasu tuata mehita. Laho madalani aka ngolu-ngoluta sikalupari. Amin. Martag yang mehita. Alai Tuhan debata amanami di bagasa tuata Kristus. Maulai hati malai Tuhan. Di pakulingi ho kami. Jala di patogu ho kami. Marite hatam na hubigi kami dia palatikyon. Asa totong maalay Tuhan hupatupa kami parmaranggion di bagasan hologi. Tarlubobi ma di masa di parukilon na bulon na huadupi kami dia palatikyon. Asaro holong na panguluhom ma, holong nami alay Tuhan. Holong na mabuan aka haulion, manang di dia pehami maringanan. Songon na pinatupan ni Raja David alay Tuhan. Natape songon dia sogon ni rohani Raja Saul, mamer Raja David. Sampai donasida laho membunuh Raja David. Alay alani rahut ni holong na siya koi do alay Tuhan si Raja David. Mago do sogo ni rohanay alani holongi. Sangoni do hami alay Tuhan ala nunga di palua ho hami. Jala nunga parjabar hami marite padidion na badiyay na kung jalo hami. Pos rohanami alay Tuhan asa unang situjang nagadap mahami. Alay asa roha panguluhom mahami. Moloh biar kami dongan nami na di bagasan aka natinggang. Asarap hitsa mahami alay Tuhan. Alani ajari hami alay Tuhan marhite to dipto di perbadia. Manggongkom roha do pamikiron nami. Jojot do elailani portibion tarlubobi ma aka parukilon. Gabi mabayan mago aka holong ni roha nasian. Nanirahuk miali Tuhan gabi mago maaka parmaranggion. Alay pos marwana miali Tuhan tarlububi ma hami akka huriam aga bebe pasar minggon akka namaranggi do hami ali Tuhan. Dang mardia ibarho mardia ibrahami di jolum ali Tuhan. Na tapi meragam na adong di hami. Maragam dia ka padaraman nami, maragam dia ka hamolon nami. Maragam aka luat nami be. Alay di haragamu ni ikon di sido jupang alay Tuhan. Roha holong. Ala na hami na marahanggi do hami alay Tuhan. Ala nunga dito buso hami mahite padidion na badia. Ala ni pos marwa nami alay Tuhan. Di hatam. Na iko patuduhon nami may di tonga-tonga ning ulo nami. Alani huwag kami madibagas sa tangyang nami salhud na alay Tuhan akaruas ni huriam. Gudang do hubigi hami alay Tuhan akaruas mi. Na dibagasan akaparsahiton. Tarlubobi maalani parsahiton na manogopi na masa dia siyang ono ima COVID sa plusyon. Boto hami tunggalido akapamatang ni akaruas mi.
Alani galeni pamatang gabi gali ali Tuhan akapartodion alahu boto hami. Dang adong dope ali Tuhan nabui mangubati namasa alani sahid ni COVID-19. Alai na po papurus do hami. So nadok hatami ali Tuhan dang adong nasoboy tapatu paho di tonga-tonga lingulu dami. Hodo ali Tuhan na puna huaso di portibion. Alani patugu maha porsyon na sida leo maka pakirimon na mangulu. Asa disima ali Tuhan jupang aka semangat. Jala pasu-pasu. Aka obat na pinangan na sida nang sipanganon ali Tuhan pahitiam mo me. Mangalion aka hagugon di aka ruasmu. Na mangadupi pasahitun alani pandemi COVID-19. Naposo hanami ali Tuhan. Dang pasobo mo jala dang tadi konommu na sida. Rupamu do na sida marhite to di merajai roha do pikiran na. Asa di bagasan roha do pikir na tonang na sida ali Tuhan mangadupi. Alahu boto hami molo pikiran na tonang do roha na sonang. Ido ali Tuhan nagabe jupang aka hamalumon tujulan naryon. Poso hanami ali Tuhan tarlubo bima hubo kami di bagasan tang yang nami. Ima pangulo ni pamarita nami siya na tumibo satu na renda. Asa jari na sida ali Tuhan jalaleo na kahasadaw ni roha tu na sida. Asa boya ali Tuhan jupang sada ni roha mamikir sango dia do ali Tuhan lahu mangorom perdalanan ni COVID-19. Jalaleo mo buseng di hami aka masyarakat. Asa di bagasan kesadaran diri hami ali Tuhan. Lahu mangrupi pamarita nami, lahu mangalo, lahu membatasi alani pandemi COVID-19. Alani pos maroha nami bisuk na siya koima. Manggonggomi akka roha do pikiran ni panggongom nami. Naksoni ubah kami ngami ali Tuhan di sude akka program ni huriamon. Di bagai tahun 2020 daon. Mana sango dia pe ali Tuhan na ikobardala do huriamon. Marite akka program na pinatubong tomu ni akka huriamon. Alay pos marwa nami leono mo di hami akka sa daw ni roha sango sada para marangyok kami. Natapi meragam pamikiran nami. Meragam akasi patupaon nami. Alay dung di bagasan hasadaon di bagasan huriai. Sada mahami mamereng. Aka hinamaju di tonga-tonga ni huriamon. Asa marsangap mali Tuhan marite hami. Aka naong hinakopmon huriamon. Di tonga-tonga ni luaton. Nang tarlubo bima di tonga-tonga ni bangsa nami nang portibion. Atau pos marwa nami ali Tuhan. Satok kinay nang mula maama nami do ina nami na manghuton parmigonon di bagas ceromon. Nang hamipe pos roha nami. Asa tuturi jala padau hami siap parmahan. Asa boy hami pajupang do aka keluarga nami. Nang ulon nami di bagas sasadarion. Boy hami marlas ni roha jala dau hami sian aka parsaiton. Atau ngomatangiang do ilik nami marhiti anakmu Tuhan Yesus Kristus hubasat tami matuho. Amin. Tau terima museng marede mehita hut tapasa ma peliata.
Tuhan apa tarolina ulini Tuhan suruh matodimi saor turoaki bagi kasatadot barangeni tatangnya komapiliata martanya kita ale debata amanami na di Banu Gijang hodo harwani salhut sileo nadinggan do nasa ulibasa na maulutus pasatami masian nanilhomi tuhami pilan nami tuho say jalo mai gabi uap na khusus di jolom pasu-pasu mai jalaramoti asah parsia kami pilianon pati bulon harajamu di tonga-tonga di uriam doho di portibion buhay marwanami marhite-hite todim asalam hutadahami gudang ni sileon-leon mi tuhami asalam gergir hami mandok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Ale aman amin na di Banu Gijang say pinarbadia magwarmu say Roma harajaunmu say saut malo menirham di Banu Tongosongon na di Banu Gijang lehom matuhami sadarun hanguluan siap hari si sama dosa nami songong panisan di dosa ni dongan namar dosa tuhami unak kami togion tu pangucunan palua mahami sian pangako. Jalo hamuma pasu-pasu sian debata di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahamu di sondako Tuhan debata mabuhina tuhamu jala asima rohana midahamu di dopakko Tuhan debata mabuhina tuhamu jala di pasorma damena tu todi munabi amin. Amin. Rian itu ata nasopola ikocong-cok kami di joloni pitui dang nagabe mengurangi akalas ni rohata di namarasor di riata terlubu bima pasato sabe tabeta ladi alani makroni akan namasa di tikion kami sia tonga-tonga ni parhubas di minggu pukuta capulon pasahatot tuhamu amang dota minang. Selamat hari Minggu di Batama na masu-masu hita salutna.